Eria amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao. Ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Wairire buya naende omwanchi omore o Getembe TV eke nekionga chinsa ikomi jumapili echitariki 25 inche ngatire Nyaboga Barnabas korwa studio yako nero ogongonya kwane kebuna chibicha na amarogi goikera chire ase enchera yoboikeranu na korwa ase ensemo ere y'omono bwemanyerere etore nere Wilson Makori kaba naintwe goika omoerio. Egati y'abana bodaboda korwa ase county ya Nyamira nigo besokire na koimurunganeria chinchera eserekari ye county yabeire gekobanacha ebango. Gokwana nabariki b'amang'ana omogaso rero nigo barure okogania kwabo ase amagani abo gocha ase eserekari ye county anene mono ase aburire eserekari ye county kobarosera chipara naboigo kobarosera chibodaboda shed buna enchera eyemo yokwenekia amagani abo nkoikera nare. Ekabere iga iga, ase ewiki eye buna tore iga, ntware omoichano omonene, ekero twanyora ecounty yachakire gosoa gotominyokia, naende ekero twaumeranete ritang'ani ase omokutano twakorete na abaofisa ba ecounty, ntwaigwanete ng'a monto taiyo ogochia kominyokigwa mpaka twaigwanire ng'aki togochia gochaka kobwebanga. Bae eserekari ye county ya Nyamira ebinto bagwenerete gotokorera para ntobwati sets ntobwati korwa chiagriculture abanto bande togotoka tore para kwerende omogaso igoro. So bono ekero omo omogabana agochaka gotoma abanto achake gotominyokia, Igo twarora ng'a negento kia ogoichana. Na ekero ogocha gochaka kominyokia abanto, buna kebiri garia ekero abanto bamanyokigwa abanto bande baminyoka abande batuomera, abande babuneka ase eng'encho ecounty government yachakire gotumia abasikari. Ebinto mbire twaigwananete buna chitaya, chichoo, amache, ebinto ebi bitana kobekwa. Nangosaba ng'a kwende korwa moiso onde amang'ana aya naria achagete, Steve araire, obe kwende Steve gokora ng'a ayanyorete kwende atagete ng'a nkebiri goka are kogamba onyorire kwende yarenge entambe. Morai bw'ense ya Kenya, omosike Daktari William Samoei Ruto nigo asengereire na goteba ekerenga kiaye ekenene na okonekia buna nkobwatania are abakenya bonsi naboigo korwa ching'encho chionsi. Gokwana korwa ase korwa gokwana korwa ekanisa ya AIC egotoka ensemo ya Kibera gose Kibra ime y'ekaunti ya Nairobi, omosike Ruto nigo atiane buna tari gochia gwanchera morai onde bwensi kogenderera gwatanana abakenya. Mimi mission yangu ni mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu katika taifa letu la Kenya ni kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya kutoka jamii zote, kutoka mirengo zote, tuwaunganishe hata mbali na dini, ili tuwe na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, na nafasi hiyo ya kuunganisha taifa letu la Kenya ni nafasi ya kipekee, and I am going to lead from the front in making sure that we have a nation that is united. It is not only constitutional. Katiba ya Kenya inaniamurisha kama rais kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya na kuondoa ubaguzi wa aina yote. Na jambo la pili ni vizuri na tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based ya mapana na marefu kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya kutoka sehemu zote wanajumuishwa katika serikali na uongozi wa Kenya ili tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya wasipate na Abarai aa abarenge n'omorai bw'ense ase ekanisa eyio ya AIC ensemo ya Kibra bakora n'omogavana bw'ekaunti ya Nairobi omosike Johnson Sakaja nigo bagenderere gotogia omorai bw'ense ande mono ase okoenekia buna ngobwatana bare n'omorai bw'ekiama keria gia ODM egento keirere abakenya bonsi koretwa amo naboigo koenekia amagendero ase chinsemo oo ime y'ense ya Kenya. Na Nairobi ndio headquarter ya broad based. Sisi tuko hapo, when you hear my MCAs they mean it. Even before the broad based tulikuwa tayari tuko pamoja. Na unajua kuna mtu alikuwa ananipiga sana because hakuwa anaelewa kwa nini nafanya kazi na jamii zote Nairobi. Alitaka nifanye kazi with just a small section and I refused and I stood firm there because everybody deserves a chance. Wale viongozi wengine ambao wanataka chochea nchi, sisi hapa kama Kibra tunawakemea. Kwa hivyo hapa Kibra tuko na Gen Z pia, hao wote sisi tunawasihi tuwe nyuma yako mpaka 2027. Lakini mimi nakushukuru pamoja na baba Raila because now your excellency can sit in the same church in the middle of a constituency that we believe is a hallowed place, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ni mjumbe wa hapa, na kwa sababu ya Raila na rais we have the peace and tranquility that we have today under the handshake. So wakati tulisikia ulikuja na mambo ya affordable houses, tulifurahia na tulishukuru, na tuko nyuma yako, tutasupport na njia yote. Ya mwisho, mimi as the chair ningeomba wanasiasa wale wanapiga siasa mwachie rais nafasi afanye kazi yake, tupatana 2027. ndio tutapiga siasa. Saa ya siasa bado. There is no economy, there is no country, America, China, Great Britain, India, all these economies, there is no economy that is surviving without debt. Debt is part and parcel of an economy. Even in households, debt plays a very big role. Therefore, Your Excellency, because of the guidance you are giving us as we make this budget, we know that we are going to borrow prudently, but I want to tell you that we must borrow as an economy so that we can do development projects. And because you have guided us that going forward we are going to borrow prudently, we are going to maintain fiscal deficit as a percentage of GDP, we are going to maintain it at below 5%. Your Excellency, this is what we are going to do as your team that is working for you. Your Excellency, lastly, the country is moving in the right direction. We are looking at all economic fundamentals that determine whether the country is on the right path or is the wrong path. Your Excellency, we are on the right path. And I want to tell everybody that the era of blaming all problems on the... Na tutigata sensemi ya siasa abaraiya obare abasani b'omorai bwensi anene mono okorwa ase serikali ya obomo gose broad based nigo bagendereire komomochia oyo okabeire oyo okabeire omokonyi omorai bwensi oyo bono ore omorai bwa ekiama keria gia DCP omosike Rigathi Gachagua bakorawa na omora omokonyi obene bwa omorai bwensi omosike Farouk Kibet nigo batebire okorosa gwa ekiama gia DCP nigo kore mamincha na erichiko nabo igo omosike Rigathi tabwati agenda niyonsi gochia ase Kenya. Hiyo chama ni hatari sana, chama ambaye inatangaza fujo, inasema tarehe 27 Disemba itakuwa kama holiday, watu watapigana. Tuambie shetani afanye nini? Sisi tunataka kuvaa kofia ya ODM, tuvae ya UDA, tuvae. Mambo ni hapo si hapo. Hii wakora wengine wataweza sisi? Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais, alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua. Mpaka Ososi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Nyinyi mnataka watu wa aina hiyo? Mimi nataka kusikia viika. Nyinyi mnasema twende mbele ama tufanye ile fujo yule alisema? Unajua hii Kenya watu wamekuwa wakora sana. Mtu anafanya ukora wakati yako kwa ofisi, akishikwa anaanza kutuletea makesi. Ni kama huyo party leader wake huyo wa Munyoro ambaye tulifukuza. Yule mkabila na mwizi mkubwa kabisa Kenya hii. Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi. Sasa yeye akiamua kutengeneza asaidie vijana, na wewe yako ulikuwa unanunua mahoteli ya bibi yako na watoto, iko tofauti gani? Wewe ufai kuuliza maswali Kenya hii. Wewe ni mtu ovyo sana kabisa. Ni ovyo si ovyo? Ni ovyo si ovyo? Mtu ambaye anasema ati Kenya igawanyishwe. Na niwaambie siri nyingine ya mwisho ndio niende kukaa. Mnaona hii watu wamekusanya kusanya pale Nairobi. Wale hawakuji mashinani, kazi yao ni kupiga picha kwa hoteli kila wiki. Ati wanasema Ruto must go, sijui one term. Wale ni mabroka na makolman. Kila mtu kwa hiyo watu, kila mtu kwa hiyo watu wako kwa biashara. Hakuna kiti ya urais wanatafuta. Ni mabroka tu wanasema mimi nataka kushika jamii yangu ati niende niuzie Ruto. Hiyo biashara iliisha. Tunataka vyama ambaye inasikika Kenya mzima, ambaye ukikuja hapa Vihiga unaipata. Ukienda pale Kericho kwetu iko. Ukienda Mombasa iko. Lakini vitu ya kutengeneza kioski kidogo kidogo ya kutegea na kuuza watu, hiyo biashara ilifungwa zamani bana. Tafuteni kazi nyingine ya kufanya nyinyi matapeli wa 21st century. Kwa hivyo kama Kenya tutaungana pamoja, tukue na amani na tukue na maendeleo, Kenya itakuwa sawa. Na ndio kwa maana mimi ninaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati amesema washikane na Ruto wasongeshe Kenya mbele. Si ni sawa? Tumepata amani. Waziri bw'oborendi bwa ime, omosike Onesmus Kipchumba Murkomen nigo arure egekuro na koria eira gochia ase Abakenya na goteba nigo eserekari goetera ewizara y'oborendi bwa ime erachie konyaba naboigo koenekia buna nkokora bare ababebwa ababere bagosaga na goita abanto chinsemo oo ime y'ense ya Kenya anene mono ekaunti eria ya Elgeyo Marakwet. Aya nigo agocha amatuko makeigo amaiga y'omosasiroti ase erieta Alois Cheruiyot Bett Gosaganwa rituko, gose gosaganwa omorogoba bwe rituko ria Alhamis, chitariki 21, enene mono chingaki are korwa ase ejumuiya ase abete gakora asoa naboigo goika gosiria obogima bwaye. Wale ambao wanatuletea shida ni watu ambao ni mwaka 16, 17, 18, mwaka 20. By 21 wanajiita commander. You know? Wanajificha kwa, mis, kwa ndani ya you know, escarpments. Mliona vile walifanyia father, kitu yenye hajawahi kufanyika tangu. Father ameenda mahubiri huko huko juu, anaenda kuhubiria watu na anahubiri mambo ya amani, kwa sababu juzi, wiki moja iliyopita, tuliweka pressure na tukashika wengine, wengine wakapikana na polisi wakapoteza maisha. Hata mwenye walikuwa wanaita komanda yao akapoteza maisha yake. Wale kidogo walikuwa wanategemea yeye, kwa sababu yeye ndio alikuwa analeta bunduki, anauza risasi, ndio polisi wakapigana, yeye akafariki. Sasa wale walipigwa wamekasirika, wanazunguka kwa hapo kwa villages. Ndio uliona father ameenda kuhubiri kwa village, kwa sababu they are enemies of peace na hawataki tukae kwa amani, kwa sababu ukorofi ndio inawafaidi. Uliona waliua father na waliua Father Alois ambaye ni mtu mhubiri wa amani, mtu mwenye ana mbuzi ya mtu yoyote, ana kondoo ya mtu yoyote. Yeye tu alikuwa anachunga na kulisha kondoo ya Mungu, hajawahi kuwa na kondoo yoyote katika sehemu hiyo. Lakini wao walifanya hivyo kwa sababu ati wanasema tukiua watu kama Father Alois, ati serikali itakuja meza kunegotiate na hawa bila kutoa bunduki kwa hawa na kupigana nao. I want to tell them to the face, we will, no, we will negotiate with no bandit. You either surrender your gun but, or we will still come for you. No amount of threats is going to stop us from going for them. We will stop at nothing. And for the sake of the name and the blood of Father Alois Cheruiyot Kibet, we will go forcefully to make sure that we get rid of everyone who is going to carry a gun and terrorize people in Kerio Valley region. So I have no doubt in my mind, the work we have started, we are not going to relent. We are not going to stop at anything. Even the work that we did from last week, it will continue. We will not stop because we must honor those who have lost their lives seeking for peace like Father Alois. Watu wa Nandi, watu wa Aldai, muendelee kutuombea. Mkiwa mnakaa kwa amani hivi namna hii, ombeeni ndugu zenu wenye wako Kerio Valley na muombee askari wetu wenye wanafanya kazi, ndio Mungu awapatie ujasiri, awapatie njia, awaletee huyo adui karibu, ndio tumalizane nayo, watu waishi katika amani katika sehemu hizo za Kerio Valley. And that's our job. I have no other job. My Gwikiraga abwo omwancho omorengo chiwikire omweri bwa ekionga chinsa ikomi ase enchera ya obweng'e ibere na inye chia obotuko bwa rero Dennis Ouru nachia okoretera ya omonayanda amange ase enchera ere ya obwekera inche ngatire ni Nyaboga Wilson Makori korwa ase omona bwa emanyero Barnabas korwa estudio ya kabere nero nkonya kwane buna chibicha na amarengo ekero chire ase enchera ere ya obwekera ogenda gotwara oborigi bore obuya nabo igo obotoereru ase emeroberi yonsi ya Getembe TV okobwatia tomerane rituko ria ange. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolile iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere ekampani namba eyemo eyo ekorosia chirangi ime y'ense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao. Echio chire chingiya kerage, chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimu goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.